Elfen ddysgu nesaf yw gwneud gwaith cwbl ymarferol. Sylwch ar y ffordd mae Alex, y ddarlithwraig anifeiliaid bychan, yn llwyddo i gwtogi ar y nifer o eiriau mae angen iddi eu cofio drwy ddangos. Mi fydda angen llawer o eiriau i ddisgrifio sut mae rhoi'r offer dal cwn o amgylch y gwddw. Spot, and a spot. And we're going to use this piece of equipment here. Right, dan ni'n tynnu y cord yma, we pull this cord out and pull the loop here to fasten. So this is nice and loose and loop, okay? We want to stand away from the dog and to put the loop around the dog's neck. A rhoi y loop ar y ci. Sylwch faint o gynllunio mae rhaid i chi fel darlithwyr ei wneud mewn sefyllfa ddwyieithog i lwyddo. Mae Alex yma wedi gwneud cardiau terminoleg a diffiniadau, mae wedi trefnu'r offer a chyn diwedd y sesiwn mi welwn ni gi byw yn y dosbarth. Ond mae'r myfyrwyr yn dysgu drwy wneud, neu drwy wrando'n unig, llawer iawn mwy effeithiol. Meddiau atal ci brathu. Mae mwsel. Ie, da iawn. Beth am... Nid dau ar ôl. Ie, mae hynna dau rhywun peth. Mae hwn yr un peth. Mae mwsel tap hefyd. So ydych chi adael hwnna am amser hir hefyd? Na. Ond da fe mae'n cyfnod hirach. Hwn dyn beth. Edrych am... Ie, da iawn. So amser byr i'r mwsel te a ond hirach efo mwsel bocs a mwsel basged. O'n i'n meddwl bod ti'n cynnig cyfle i'r myfyrwyr ddilyn y cwrs ym mha iaith bynnag oedd hwn ddymuno. Oedd yr Cymru, y ddwy ferch oedd wrthi drwy gyfrwng y Gymraeg yn gallu gwneud hynny. Fysa nhw ddim wedi gael gwneud hynny heblaw bod yr hyder wedi cynyddu o safbwynt Alex ei hun yma yna. Dwi eisiau poster i, and I want a poster to advertise these products, okay? So in your case, it's going to be aimed at the government. So make sure it needs quite a bit of information in it, doesn't it? Yeah, technical stuff, maybe if you can think of it. Hogia, ti eisiau gwneud poster i'r... Pwy? 19 to 29 year olds. Okay? No. Da iawn, ffwrdd â chdi. Pa fath o led gyda nhw? Led. Cap. O sports drink, ti'n gwybod? Flick up cup. O, ie. Pwer o'na. Na, dwi'n meddwl lot llai na ti'n bod o hyd ochr. Ie, lawr ar ochr, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod hwnna'n enghraifft dda o sesiwn oedd yn llifo naturiol. Doedd na ddim rhannu'n grwpiau rhoi tasga wahanol i wahanol grwpiau. Oedd y ddau grŵp yn gwneud yr un tasga gan y blaen, ond bod nhw'n ymateb yn ei iaith ei hun. Cynnych chi diod o'r enw pŵer. Mae'n eitha bobl sydd chwaraeon, so eitha helpu nhw wneud i'r edeg a chwarae mwy egni i bob dim yn nhw. Da ni'n trio fod o'r ryngwladol i pawb gael, cos mae bob un gwlad yn neud o. Beth am siap y botel na? Mae hwnna'n neud ti'n igryw, ynddi? Ydych chi'n marathon neu beth fan. Gwyllu dalo rhedeg. Neu cadw fo fanna. Ie, eitha efo do. Gwisgo fo mewn ffordd? Ie. So what they've done is a sports drink there, yeah? You gathered that from the picture, from the poster. What do you think of the bottle? Do you think that's quite a unique idea wearing a... Be sy'n dda yma ydy bod y dosbarth yn gweithredu ar lefel dosbarth er eu bod nhw'n trafod mewn ieithoedd gwahanol. Oedd o'n llwyddo i dynnu'r ddau grŵp i drafod gwaith i gilydd. Does dim gwrthdaro felly rhwng yr ieithoedd, dim ond cydweithio naturiol. Mae'n rhywbeth newydd, ynddi? It's a new idea, that, isn't it? A bottle of that shape. Dwi'n rhaid bod yn un oes? Na. Mae rhaid moli fynd at y milfeddyg. Eto yma, mae'r gwneud yn helpu dorri lawr ar iaith. A chan fod y myfyrwyr yn gorfod gwneud y dasg, mae'r dysgu'n gryfach. Dydy myfyriwr swil ddim yn gorfod ymateb drwy ddefnyddio iaith chwaith.
gafal moli. Hynny. Hanner chi'n isio jyst dod yma. Rowch y mwsl ar y trwyn a rhoi clymu o dan y ceg. Iawn? Dipyn bach yn anodd os mae'n symud, ond mae llawer o cwn ddim yn hoffi cael mwsl ar. Ie. Da ni ddim yn isio, mae'n... Da iawn.